Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas madihita saluhutna. Selamat manugok madihita saluhutna. Halo, oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas madihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom,
dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugod. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manugod marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini
dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot marihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot marihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita.
Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot marihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot marihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian
kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Video YouTube renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot marihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua Manginang. Salam cinta.
marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia na tumopa langit do tanoon. Amen. Aibana hapatean jala parmulaan ni nasa na adong, natama do ibana, dina tinogihon na torop anak tua sangapon, panigak konsun induk ni hanguluan nasida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangyang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tupor tibion, asa disegai akka ulaon si bolisi. Say padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa munang hami sahat roh di ujung, jala asa mardami hami saleleng di tanoon, pay masat hami Tuhan nguluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredeta. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, ro dina di bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotung gabe si sombaon manang si uluan. Dia do lapatani, odo ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa dang jadi iba marsomba tu sombaon manang tugana ganaan, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oluan begu manang ulpahani haduta hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahomitan, ido sahatna, atong rak mangidogo gumahita sian Tuhan debata, ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin.
Markorma ina Jumat. Maredehita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale di bata nami namarasiroha jala nabadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulum, hu hilala hami rikot doa siniroham disalut hami halak pardosa. Alani ido bay nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu par hatopot hami tung na jok-jok do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomon roham hamatiani akka pardosa. Alai hamubau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Se sama salut hageduhon na dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogo nito di parbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringok tu hasesa ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodiota diamai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohok do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Markorma kor gabungan.
Maredeta. Hatani di bata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di 2 Korintolu mamukamai sian ayat 12 1 2 Korin 4 ayat 2 tajahama marsika sorin sia kami mana parjolo marhiras niroha situtu dohami atong mangasahon pakirimon nasai balga alai gabi takang do rohana sida, aero di sadarion, tongdo tartutuk perjanjian lama, jupa di jahai, lauso diungkap dope ala holan di bagasan Kristus di pasohoti. Alai disi mulak rohana sida mendapoton Tuhani, buaton nama pakup kupii. Alai anggohita saluna akana sinondangan ni hasangapon ni Tuhani sohukup bohita paubon nama hita gabi tudos turupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tutuhan ni tondii. Sadok hutulako kami do aka nabuni aka sihaila honokon aidang marakal hami jaladang marlau kubain hami hatani di bata hasitongani do hupapatar hami gabi jongjong hami tadaun ni rohani salut na jolma diadupani di bata ido saatna martua do aka na tumangihon hatani di bata jala na piopsa amin maredeita. Taha tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak koni dongata saha por siau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan nato palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasa sadai imana tiduboni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau da bernit di panguhuman di silatus amate tarpajal do ibana di hau pinar silang
na tua tu banua turu dong ditanom, na mulak mangulu diare patuluhon, na manaik tu surgu, lahundul tu siamuni debata jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani, isima ibana pemulak sogo tanoon, manguhu mihalak mangulu dot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan yala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia tai namandok, mulak mangulu sogok daging ni halak naong mate, do dia ngeluan nasora sudah. Amin. Markorma kor ama eksaudi. Ale Tuhaku pardenggap bangasa tata mahani tinopamo roronuai tua dopanu marsinggan marpangi doa Jako maha aka pardosao Ale Tuhanku tangis doami lau menghadapi nama sao ojo tutup pikiran Ale Tuhan, Romaho Madulo, bahwa maha ahabaran nami, unga paloa songgo, si tanoni Tuhan miru asmo, Ale Tuhan. Akadosa nami masona kami madioringon di portibio
nami Mahelu Songo nalilu Ragam roparukio Nanakasai Dihasiangano Ale Tuhan Mahomet Sita ono ni Tuhami ruasmu Ale Tuhan ono marimas salpu homa Bagi maju suara ni tikting na masa do na lang pamasata di huliat ta cinta memang napar dulu guar ni minggu do topik ni minggu guar ni minggu ta sadarion ima minggu estomihi saya homa gabe partano batu aku do topik ni minggu papatarhon sodang ni hamuliau ni Jahoba napa duahon pelia bulanan di minggu naro tanggal sia Maret 2025 pasal pilihan bulan dohita tu bulan Maret 2025 tapasama piliata tujulu di bagasan las niroha son mauliati nirohata tu debata namangihut sosial huria di minggu ta sadarion pasal sosial huria dohita songo dalata manguru pidongata na di bagasa parsahiton tapasah mai di bagasa las nirohat tupoti na pinaradi ni ria di pitu masuk duksiduk parmingguan. Napapaton sinode distrik di hari Senin Marsugut 3 Maret 2025 patupawan ni HKBP distrik 10 Medan Aceh do sinode HKBP distrik 10 Medan Aceh namaringana di aula kantor distrik 10 Medan Aceh obartusi Borhat do Padita Resort, utusan resort, tu sinode godang, utusan resort sian partohona situa, dot utusan resort sian ruas lau madhoti sinode, tatangnya kema, asatu hatama nama masuk sinode jala mardala do tenggan. Napa dimahon database huria, obar keputusan ni rapot ni huriata, di patupa huriata ma pendataan ulang update data harus ni sudah ruas doh parhala doh HKBP Cinta Damai ganup sektor laos buktu program tahun transformasi distrik asa ganup puria pato tahun database nabi selani marhite ganup situa sektor disagi ma tuhita forum sision ni ganup keluarga jala di paula ma paling laba tanggal 5 Maret 2025 tu ganup situa sektor B. Tumar situ tu mahita lau mengisi database ni huriata. Bajar doh konser mini di minggu nanengro tanggal 10 Maret 2025 di parmingguan pukul 8 do pukul 10
di patupa remaja lapo sebelum ni huriata do konser mini do bajar 2 hari per mingguan dalam nasida mangido panguripion manggohi dana si pakion nasida lao patupahon retret na disakapi di tanggal 20 sia 1 tanggal 20 Maret 2025 obartu si pinangido matu amanami inanami ruas ni huriata do paralado asariama hitama manuhor bajar do manupahi konser mini di bagasa las ni roa namangihut ruas nataba di minggu tasadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga amata hasudungan hutahayan inatai Susi Agus Borisitopul keluarga Fidda Huria Sian HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Distrik 22 Riau tinggal nasida noeng ima di jalan sekolah nomor 21A sektor 12 anggia ma gabe ruas namangolu jala citruon nasida di joloni tuhata marminggu jamalu do nasida nama mangihut nasorang na di hari Sabtu 22 Februari 2025 di masa-masa tuhata dosa dana boru di keluarganya mata Parulian G.T. Manulang inatai Ranti N. Boru Batubara ruas ni sian sektor opat pas duda nasorangi songoni nang natorasna namangihut honarut permahanion pamisangon mamuka minggu tasadarion nga honarut permahanion pamisangon ni huriata imahala inata murniami jebua ruas sektor sia alam marbagas roha-roha napa sapuluhon soso celengan aik satetek obartu program ni huriata lau papunguhon celengan aik satetek di sosoh matu sude parhalado do ruas ni huriata asa taingo matoktong pasahaton hamalete ni rata marhite celengan aik satetek naung adong dihita di bagasan hibul doho las ni roha napa sepesedahon parhalado manang ruas namar sahid na pemulihan na parjolo bayan hati goran hutauruk perawatan di rumah sakit umum Aji Darmo sian sektor wadu na paduahon situa Peber Ranada Simbolon perawatan di rumah sakit Murni Teguh sian sektor 10 sada na patuduhon South Siagian perawatan di klinik Altara sian sektor 12 na papaton Hotmawati Boru Nebaho perawatan di rumah sakit Apen sian sektor 12 na palimahon Olen Boru Butar-Butar perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor 12 na pas 12 selama ulang tahun sudah perhalado do ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh do perbagaso tuhamu saluhut perhalado do ruas ni huriata mulai tanggal 24 Februari 2025 1 2 Maret 2025 sadarion saya ramoti tuhata mamu di Leon Gajang Numur jala tuhata mana masuk hamu marhiti pasu-pasu partorgion nang perdaingon diaka ulau muna torok ni nomor ulang tahun 22 halak na parjolo hot mauli boru situmorang tubuh tanggal 26 Februari 1956 umur ono pulusia tahun siat sektor 5 napa 22 haluhon Luciana Diandra Panggabean tubuh tanggal 2 Maret 2027 umur 2 tahun sian sektor 12 saya diramoti tuhata mahamu di Leon Gajang Numur doho di pasu-pasu mahamu diaka ulam muna hatani tuhata madok di Poda Tolu ayat saplonom di tangan siamunna do Gajang Numur jala di habirang nado hamorao do tamudion so ini maswara tikting na masa di yata molate bari tuata molate manang di kita na shalom Halo Marende Maita
marihita. Marlas ni roha dohami tutu ali amang nabasa di bagasan minggum sadarion. Alahu pakehami asini roham nagudangi nasahat di bagasan ngulunami. Tapi kami habalgonmu dohot asini roham. Martangiak kami tuadupanmu alani isay jalo mapamujion namin narikoti nadinggani nahupasahat hami tuadupanmu nang di bagasan tikyon pe dinalaho majalo hata hanguluan nasian hoy hami say paradi marohanak pikiran nami asa unang maparlaw tunadaw ukap mapituni partudyon nami Tuhan asa tarjalo hami barita nauli si hanguluhonon nami. Pinuji mahalah kepada mereka segala perintah yang diucapkan Tuhan kepadanya di atas gunung Sinai. Setelah Musa selesai berbicara dengan mereka, diselubunginya lah mukanya. Tetapi apabila Musa masuk menghadap Tuhan untuk berbicara dengan dia, ditanggalkannya lah selubung itu sampai ia keluar, dan apabila ia keluar dikatakannya lah kepada orang Israel apa yang diperintahkan kepadanya. Apabila orang Israel melihat muka Musa bahwa kulit muka Musa bercahaya, maka Musa menyelubungi mukanya kembali sampai ia masuk menghadap untuk berbicara dengan Tuhan. Demikian dalam bahasa Indonesia, tajahama di bagasan bahasa Batak. Hatutuat ni si Musa sian dolok Sinai. Jadi dinatuati si Musa sian dolok Sinai, huhut patiop-tiop na dua lei panidangyon di bagasan tanganna dinatuati ibana siad doloki. Alaidang di boto si Musa naung marsinodang sisik ni bohinai. Ala naung makatai ibana dohot Jahoba. Jadi di jauh si Musa mana sida gabe mulak nasida tu ibana si Aaron dohot sude iduk ni luhutani laos makatai masih Musa dohot nasida. Jadi dung tol has hatai di hatahon si Musa tu nasida di bahin masada pakukupi tubuhina. Jadi di idahalak Israel mabohini si Musa, pola marsinodang sisik ni bohini si Musa, gabe di pasuang si Musa ma pakukupi itu bohina, pai mamasuk ibana musem makatai dohot Jahoba, imayanggo sahatna. Memang tarsarupa dohoboa padohan ni dadanaki nakintu korni ama eksau di na adong di tonga-tonga ni huriat taon nakin didok ali Tuhan ragam parukilon di hasianganon sudi dawahita laki maboto korni amayate kamangkay nangate remaja na poso buluk pedi boto doi ido ibana tu inana songonon. Au di parsikolaan say holan na di muruhi guru duaw dungi muse hape soadong lapatan na huida na marsikolay dang lomorohaku marminggu ay
Soadong si buaton sian namanangihon hata ni debata. Mulai sian sikola minggu. HP omak dohok baapa huida burju. Di okuhon hamu do hamu jolma pardosa tu adopan ni Tuhani. Sipata do gogo suamamu. Sipata do manonggahi hamu. Sipata do margabus samu tuau. HP ikon ido na sasitong na. Jadi na di vimang-vimangi pungan ama eksaudioddo. Taringot tu hatakangon ni bangso ni debata. Si jogal rukung, si jogal bau, si jogal ahar petah musia kamang kainang. Si jogal hati-hati. Ima. Dapat doi dingolu ni hita jolma. Mulai siya danak. Ayolo do danak. Molo tangis sampai sajom daktar raju. Tole mapinasobu ma. Songonido ina di bagasna. Molo nunga marmedung ala di muruki amatai dang boy paingoton atau lema pinasobu lau mai batu luar tinggal homa nang guapala sadarion songonido nang akainata lau ma au martadang tute tanggaku asoboy be paingoton amata jabunami marlomo-lomo jolmai masih buar rohanabe sarupa songodak danak sinak kenani. Imam molo dangadong be holong ni roha di tonga-tonga ni bagasi di tonga-tonga ni keluargai. HP dia deta dak boto manang edeta nomor 3 di haluaun nagoki dak boto manang 420 hubuan dosaku. Hubuan dosaku tu dolok Golgata maheudorohaku hacit huhilala lapatan nadisi ditadda jolmai dosa nani ulahonna namaralo tulomo ni rohani debata alai tong saidi laos sipatiki. Jojot dang manadda jolmai diakka pangalahon na niulahon na si ganupari di bagasan ngoluna. Sa hemanamo ng ibana di hahurangan nay. HP Victor di paingo dotong dedeta nomor 417 ayat 2. Patedek sude hahurang ngan topo tadi hojo topo ya to tisanduk dosa mi pangi dosa seso sude pangalau seoki dadatis nang sesa dosa sasude mardamedage munang tondi maniop toktong Tuhan halak na maniop todii ima di bagasan Tuhani. Ido nakin epistel tay na pinabuan ni Apostel Paulus. Halak na niinganan ni Todi ni Tuhani adong haluaon. Buasa di padan narobi dina pinabuan ni si Musa. Tutonga-tonga ni bangso ni debatanong mardosay na sida. Ala ni jogal ni takuh na sida. Rukung nasida, pangalaho nasida. Lapatan na molo dibain tu dosa rukung dang nagabe rukuk tau jogalat ya kamangkay nang pangalaho na ido. Rohana na jogalido. Ido na pinabuana di son. Asa di pabuah si Musa do. Tutonga-tonga ni bangsoy.
Asa mardalan na sida dinahin ang lomohon ni Bohan Tuhani. Ay, ditikinakok parjolo si Musa tu dolok Sinai. Mardosa do na sida. Pitoro si Harun hahanay. Asa, unak palilikuhi tarison, diingananon, papunguha mo maakamas munay. Asa tabahin, parsobaan tu debata siyan lobutuangan, naginana na pinature. Alay pasma si Musa mabuan patik ni debata. Ido ubahin na di potahon iba naman ang ditiup mana. Langsung didabuhon. Siat tangan nai gabi mabola dua ma. Ido ben na adok patik tay patik parjolo sa hatu patik paupaton. Makahulong i debata. Patik palimahon sa hatu patik pasapuluhon. Makahulong ido nga jolma. Ido ben na diajak di patik parjoloi. Ikon umbiar rohata jala humolong, jala upos, mida debata asa mida nasa na adong. Ay molo ta mengertiho ni hamwa kaamanami do tinanami remaja na poso bulung, dang songon pengakuan ni danak sina klanibe, dang adong gunana halak Kristen, dang adong gunana na mangihutot Tuhani. Hape molo parjolo mabiar hitamida Tuhani, pitor holong do rohata di sude. Holong ruhat tadi amata, holong ruhat tadi anak kota, holong ruhat tadi inak tata. Ima nataida. Ay songon parbueni hau doi, tarida doi sian na sinuan nai. Molo sinuan pokat parbuena apoka do. Tarida do ibo sian suarana, ni narupani bolo makuling ibo ditombak. Oh suara ni ibo doi. Alay si Musa memang ditiki parjolo turun ibana siya dolok Sinai. Marsinodang do bohina. Nakpedo ko nakin sisik. Dang nagabi marsisik si Musa hamok kaamanami dohot inanami. Alay siyan haulion ni bohina na marsinodang mabuan sa sitong na. Tona manang uhum manang patik ni debatana naik pasahaton na tubangsoy. Disido iba na marsinodang. Labok do iba na pasahato tubangsoy. Ay taida ma sa sitong na pangapinyon ni si Musa tu debata nang penang mardo sa bangsoy. Tongdo mula hula rohan si Musa. Say hewan na so di boto debata do rohan ni bangsoy pakilalaan ni si Musa. Dihukupi do sa ni bangsoy tu debata. Hape di boto debata doy saluhut na. Hamuak kamang kainang molo hamuno ang dison. Huboto do hamuna paling 20 halak o songonom may natodo amat taon. Anggo tu hatay 300 salak kita nuang na beribada di bagasa tikyon. Di boto tu hatay doy si boto roha do tu hatay. Alay na takas taida. Pola do dihukupi si Musa na kibohina. Maradopon bangsoy alabwa nunga adong hamuliaon ni Tuhani mian di bagasan ngoluna nanaing pasahaton na tu bangsoy marhitito na ni Tuhani. Anggo na dihagabi picinta damyon nga sudihita kati kamang kainang remaja na poso bulung taboto patik ni Tuhani dakpola do holot tabay alas sigano minggu do ita. Didokon amang parageda manang inang parageda taringot tu patik manang tona ni debata nanaing ulah honot tadi baga sa pardalanan ni ngolutta hape di sido hita leba di si marakin taula ragam niaka nasohin alomohon ni wohan itu hani dang tatada kelemahata maol hita berubah songon bangsoy ay si Musa pe sa sitong na manang si Harun ang ginaro sa sitong na si Musa, alay mabiyar na ng si Harun marnida si Musa. Alani, adong di si Musa, ibarat na ngolo na denggan, naso anggap enteng ibana, tu abang na si Harun, alay toktong do ibana, mangolo di bagasan holong ni Roha. Dungi mo sa inang pinaungso ng dibahid di bata bangsoy, tetap do na sida anggap enteng. Buhado hita na anggap enteng ate. Molo anggap enteng kita tulong ata tole mak. Bae mak ngahuat tu sinay mi. Molo nita rupani. Songoniman nang bangsoy maradopon si Musa.
Anggap enteng na sida, marungutungot na sida. Hewa na soberwi bawa di ida na sida si Musa, laho pasahaton to naman ang patik ni debata, hapi macayar gado patiki, alaido hadang manang songon pagar, mamunati na sida asang maunang mangulahon, nasala be maradopon Tuhani. Hapi tabuhido si Musa makatay, dohot debata di dolok Sinai. Pola 40 hari, 40 borngin, padua-dua dohok di bata makatai di dolok Sinai. Sedangkan antara doli-doli dohok anak boru, molo makatahatai dang diingok mangan. So ngonir teheha mo kamang kainang naberon, tiki posodo pi amat tado inata, menjalin hubungan cinta kasih, dak pola diingot, namale, pitor di dok bohana, dunia ini milik kita berdua. Hiade dok kamu songoni. Manakolanado naman ako songoni na beruon, tuwa maksilito nga songoni. Molo nga padua-dua iba makatay, dunia ini hanya milik kita berdua. Taida ma, sa sitong napakatayon ni si Musa tu debata, macay denggan jala sonang pakilalaan na. Ala ni, naong dilihod debata akan denggan manang natona na nagpasahaton na tutungan lawongan ni Bangsoy. Jala makuling do di bawah ni si Musa. Songon na di Matius 4 ayat 4. Ay dada, ay apala holan si panganon, nagabe hanguluan ni Jolma, alay hata na harwar, nasiyan pamanganay, dohot doy si panganon, dohot doy hata ni di bata. Molo adong nakisya kamu kamang kainang, dakpola mga juaw, nagpinang jam 10 law marminggu, dakpola mga juaw law tu gereja, ay lehonon ni Tuhani do diau habosuron, bolonita nakirohi tasya bagas tabi, tapos aton, hita law mamuji tu hatay, margugo si tutudo hita bahenon ni tu hatay, boy do ta coba-coba sahali songoni. Holan ala ni namartangiyang, dohot na nang makatay hita pabuahon, akan masa di bagasan perdalanan ni ngulut ta tu hatay, songonido na menjadi perenungan, si ganupari di bagasan ngulutta. Ikon tahilalado, lobi siyan holong ni bawa tu perempuan, lobi songonido holong ni debata tuau. Lobi songon holokku tu anak koku, lobi songonido holong ni debata tuau. Jadi orang harus merendah diri supaya mendapat jaminan yang terbaik dari Tuhan. Alai halak na meninggikan diri, ima nasohya menjamin kehidupan yang baik dari Tuhan. Tak songonom makalimakna, merendahkan orang lain tak menjamin dirimu lebih tinggi, menjelekkan orang lain tak menjamin dirimu lebih baik, menghina orang lain tak menjamin dirimu lebih bahagia, lebih baik, lebih bersukacita. HP bolo tapa jelek-jelek dong hata, taparwa-rwa dong hata. Ay songoni do Bangsoy di parwa-rwa do si Musa, di parwa-rwa do debata. Dia di parwa-rwa Bangsoy ay ditinggalhon debata. Dangolo makatay do nasida. HP holam makatay Bangsoy do hot. Debata pitar di do debata do. Buan mana sida mulak. Nunga mangangguhi nasida. Hutangi hodo anggu-anggu ni Bangsoki. Ido hatani debata tu si Musa. Jadi dang boy jelek konoto kape, ndina humaliang hita, ikon tajamid do, nang perendahu ulahon alay, hujamid do diriku, pabua, debata mangalehon cahaya yang baru bagi kehidupanku. Ikonido nagabe, sada pakatayon na takas di bagasan nguluta. Ay si Musa pe, ditikinain pajupang ibana tutong-atongan ni Bangsoy, dibuka ibana do pakkukupi ni bohinay. Alay molo lao madapotor debata ibana lao pa ado padok bohini debata ibana dipakai ibana do muse pakkukupi ni bohinay. Asa bohay, asa takas na mangulu di bagasan lomoni rohani Tuhani. Molo didokon si Kalkutta tu Bunda Teresia songonon, di wajahmu kulihat wajah Yesus. Dapat hita ma molo-olo hita padup-padup dirita ganup. Tutu hatta Tuhan Yesus panodang boloni. Sahalanya
Di wajahmu kulihat wajah Yesus, asal mau kita datang kepada Yesus. Ido bena edeta nomor 720 ayat sadai naing marsinodang nguluku di igil Yesusi. Sudedo hita naing igilon ni Yesus yan bagasan pardalanan ni nguluta marsinodang pangalahota dodang pola bohitai pangalahota asa tiur asa denggan asa senyum hita dina hinalomohon ni rohani Tuhani ay molo tarida di bohikon HP wajah na merendah wajah na denggan tarida do bohini Tuhan Yesus biak kajolma na mangulahon sesongoni alay bolo cemburu do homamolus misalnya bibel perusianon itu cemburu di bek kamu manaro ima todini sibolisi. Jadi diajak ma orang Kristen itu harus hidup di dalam kekudusan habadiaun ala nabadia do debata Jehovah nama katai do hot simusai ay molo badia huwaya hala Kristen mangolu di bagasan partikiata sinuaingon nunga dao di partikiata sinuaingon ima bohi na marsinodang wala mula anon masih berenga jon non ama tu ina siya mulak siya garijonate masih berenga jon non ianakon tu bapa do tu oma manang nang marsinodang do bohina dung mulak majalo hatahanguluan di bagasan tikion molo songoni ay nga marsinodang bohi kupa di daho na inatan non molo marsinodang molo mas pakulingan don non ama do ina berarti sudah menunjukkan wajah baru naso mangulu be di bagasa dosa alay molo di patuduho dope ay molo mekeli na tayo misalnya atau lema molo na marminggu mahaw disi molo ni na amatay disi berarti tong dope na muruk ibana dang di jalo ibana dope pati na sapului hape nung nga bidang nahinakam ni pati na sapului nang petaboto otik do si hapalota di pati na sapului alayang gorang kumanna bidang na bagas na macai bagas doi alani di papuli mahita hala Kristen di papuli mahita HKBP Cinta Damayon dia mai orang Kristen harus hidup tadi di dalam kekudusan dan sangat dibutuhkan pada saat ini karena di tengah-tengah zaman sekarang ini sudah zaman edan semakin jauh dari kekudusan alai HKBP Cinta Damai hidup dope di bagasan habadiaon naing tarado ti mayak kamang kainang naing tarado ti mayak ka ianakon remaja na posobulung asa sonak kita mardalan unang be tati songon pangalahon ni bangsoy pangalahon ni bangsoy dang diulahon na sida patik na sapului pangalahon ni bangsoy manobba na sida tudi bagata gana-ganaan patik na sapului dang diulahon na sida ala gumodang na sida mangulu di bagasad daging gumodang na sida mangalului artana di tanoon gabei hanguluan na sida dangadong be habadiaon na miad di bagasan ngulu na sida molo di dok penafsir Matthew Henry madok songonon kekudusan akan mengundang kehormatan ima kekudusan habadiaon mengundang kehormatan gabe hormat kita gabe marcahaya bohita gabe marsinodang bohita kekudusan akan mengundang kehormatan tetapi perasaan berdosa membuat orang menjadi takut terhadap sesamanya walau sebenarnya dia adalah berkat bagi mereka. Jadi taidama holong ni debata tu bangsoy mula-hula dorhan itu hatai barni dahita anggo so mula-hulak nunga ripat sita aka tuan nami bahenon itu hatai alay ala mula-hulak rohan itu hatai nang penang mardosa hita nang penang dohita siadalan hasit tongani tarado ti matoktong patik ni Tuhani sa itaingok mai di dia do patik ni Tuhani bataulahon ma ahado program ni Huriat HKBP Cinta Damai ahado heba undang-undang ni HKBP Cinta Damai nanaing ulahonota ima toktong mga radoti holongna marhite-hite pamujota dia kapartangyangan di PHD di parmingguon doh dia kakatehisasi nanaing jaloon niya kayanakon ay songonido nang si Musa
Di patongon ibana do dirina. Songon nani do ni Apostol Paulus di sada Korin bidusia ayat 20. Nagabe songon halak Yahudi duau dia halak Yahudi. Sasitong na di pacocok si Musa do rohana itu tonga-tonga ni bangsoy. Songon nahuro ko sinakenani dia pini do marado po debata. Hapi nakso di pabuah si Musa itu debata di bawah tu hatai doi. Nakso hutangnya kon hamwa kaamang kainang di bawah tu hatai do pangiduan muna. Ido natakas di pacoco do nagabe songon halak Yahudi duau dia ka Yahudi anggiat hutogihon aka halak Yahudi i dia kan naginonggoman ni patiki gabe songon naginonggoman ni patiki. Jadi macai takas doi di paingoton si Paulus tutonga-tonga ni bangso ni debata. Jadi unang beta hukupi bohitani na si Paulus do maradokon bangso ni debata maradokon huria na di Korin di bahini marpos ni roha mahita tutuhatai hamo kaamanami dohot inanami ahado kaitan na tuminggu estomihi sayhoma nagabe partanobato adiaw napidangi dona dada tu bangso Israel be tu hakabepe cinta damai nama sayhoma nagabe partanobato adiaw tuhatayma tabain partanobatata songon nanidok ni Raja Dapiti pengakuan ni Raja Dapiti out so debata dong aku madalani ngoluon songon edeta nomor ono plonomi debata baindongan mi lau mangula ulaunmu molo so debata dongan munina di ayat 2 manang ayat tolui dang natulus sakap ni Tuhani di bagasan ngulum alay molo sakap ni debata tulus di bagasan nguluta naing solhot kita tutuhatai naing gabe marsar hita toktong dohot tuhatai unang mahita ro tutonga-tonga ni bagas joroon holan na patuduhon diri ay jolma si songoni jolma na munafik do alay jolma na renda hati maol doi niyan songon si Musa na maol makatahoni songonido patuduhonon na roha na dinggan ido bano Apostol Jakobus madokon bakol makatahon lapatan na bakol makatahon maol do Tuhan hui huton dalan hasitongan mi alay dia mana dumenggan si hulahonoku di bagasan pardalanan ninguluku imanuang nagabe sukut-sukut di hita asa say toktong hita manopoti hahurangata tu adopan ni tuhatay jaloon na doy ay baga-baga ni debatano rakin marhite naun ni jahahon ni hala amang parageda molotung adong manang ise na mardosa adong do pangodiata ima tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Jadi pesta honot tamay di bulan Aprilon hitanwang naing manomu-nomu minggu pasyon pangaradeon asa mangarade hita nungahulahon akan asopatut di hadapanmu Tuhan alay olo humati tarsilang holan humokop hami jolma pardosa alani balgani hadusaun nami imay alay ala naung mate holan humokop hami jolma pardosa gabe dapat hami ma hangoluan na sa liling ni liling na tusima tapawi dahon hamo kaamanami do inanami dadaholan akan aposo ni dibata naing marsinodang bohina ngoluna alay doho do ganup hitan waing naung marsar dohot hata ni tuhatta tajalo mapanodang na buluni tadok manon di pasodakot Tuhan debata mabuhina tuho bolonin na non lau manutup minggutay tajalo ma pasu-pasu mahami Tuhan tadok masongoni asa lasbohan itu hatai majalo pasu-pasu do hape akaruas ni hakabepe cinta damayon amanang ina yanakon doho do hape na sida majalo pasu-pasu sian au ido lehonon itu hatai tu hita hamok ka amanami dohot ina nami molo tu hatai nagawi partano batuat di bagasan nguluta dang hurangan hita di bagasan nguluta nang pegudang aka na mangulahon na sodenggan nang pegudang
nang manudalhon Kristusi. Ikon dohonot tama HKBP Cinta Damai tablumobi na marminggu arian di jam 10 dohonot tama. Adonai igilon mo Tuhan siyan au ima ngolu ni hakristenon naing badia unang besarobang au doho portibion songon tahun transformasi di tahun 2025 asa hupatuduhon masinodang ni bohiku dadaholan naposo ni debata alay dohot maruas ni Horia mulai siyan na Mehmet makatidakon debata si parholong roha di bagasan ngulu nami imatahang nguluhon hamo kaaman nami doot ina nami las maruhat tanon mulak siya tonga-tonga ni bagas joro ni tuhat taon ay ibana do na mamasu-masuhita do sileo las ni roha di bagasan nguluta amen martangi yang mahita. Mauliate madiho ali di bata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Nunga hutangihon hami sinodang ni barita nauli na usahat di bagasan tikyon. Suan may di bagasan rohanami asa gabi tarjalo hami nadenggan di bagasan ngulunami. Jolma na tarpasu-pasu mahami. Jaladada holan naing tubangso Israeli honomu sinodang ni bohimi Tuhan. Dohot matuhami ruas ni Horiam na porsia diho. Tarlumo bimahoria HKBP Cinta Damai. Naong mamuji pasangaponho di bagasan ari sadaryon. Mulai siang minggu danak remaja na posobulung tu amanami inanami. Saor matod dimi tu bagasar rohanami. Asa adong haluaon, asa adong las ni roha di hami. Imapangiduan nami tu adupan muna balgay ali Tuhan. Alay ala na suboy akka ama nami ina nami na matua naong nasuboy marsar dohot ho marhiti-hiti hatam. Ala ni si majojak nasida nasuboy dilakahon ali Tuhan. Homatong napatinggilohon si paryon nasida dala na paingoton. Asa dipasahat daging naktodina tu adupan muna badiyay. Molo ala ni parsahito dosongon uwarta na kubigihami di bagasan tikyon. Lehon mahamalumon ni sahit di amanami dohot diak kainanami. Asa boy na sida mamuji pasangapon hodohot madok mauliate. Ala ni gudang ni sahit sipata na ni ay nasida di bagasan ngulu nasida. Gabi tu hanguluan na ditanoon na sida mangido pangurupion, mangido gogo, mangido hamalumon. Alay pos maruhanami Tuhan dia karuas ni Horiam. Nasoboy marsardo hoto ala ni parsahiton di bagas na sida be nang di rumah sakit. Lehon mahamalumoni dulo jala topot mana sida pasu-pasu si panganon na sida. Majalolas ni roha mana sida marhiti hamalumoni. Tuhan nami jala di bata nami. Di palumihon hodo sada ianakon tutonga-tonga ni keluarga ni ruas ni Horiam na adong di sektor obat. Pasu-pasu mayanak ko ni asay puripur magodang tugu-tuguon ni nataras na songonin nang nataras na piali Tuhan marlas ni rohama manugunugo kayanak ko ni. Tuhan nami jala di bata nami buanon nami do karuas ni Horiam na marulang tahun di bagasan sadaryon nang namarulang tahun ima keluarga amanang ina di kebahagiaan na pinasahat mo di tonga-tonga ni keluarga. Tablumobi nung ater-terat di warta nami Tuhan. Mulai siyan sihot mauli si tumorang sahat to si Luciana boru panggabian. Adong 20 halak Tuhan di bagasan sa minggon na marulang tahun. Lehon maumur nagajang dinasida. Jalatoktong marlas ni rohama Tuhan akka amanami inanami. Ala ni pamasu-masun mo di ngulu nasida di namartaba umur nagajang na pinasahat mo tu saluhut na akaruas ni Horiam sayunang daw nasida siyan hatam na badiyay ala si sobahoma nasida ali Tuhan nami jala di bata nami dang hagwaran hami kadungan nami na marulang tahun di bagasan sa minggon alay pos maruhan nami Tuhan di tangan mo siya mo do gajang ni umur dohot hamor raon di tangan mo siya birang pasahat may di hami saluhut na karuas mo. Songonin nang diak ka na marulang tahon pe. Tuhan na si maruham. Say tanga-tanga ma ngulu nami. Diak ka program ni Horiam pe Tuhan na naing ulahonon nami.
Sayho manapasaw Tony Hobartu asilo ho tolong ni Roham. Tanya konon nami do kaya nakon nami na marsikola na jonok nang nadaupi siyan hami. Sahat tu perkuliahan. Lihon habis suhod dahat tapistaran. Unang tarihut-ihut tuaka. Dalan naso hinalomohon ni Roham. Unang gabi sarobang dohot partibiyon. Unang gabi panakko pargabus. Pamula-mula dohot na munapik. Asaw nang huulahon hami alay mangulo makaya nakon nami di bagasan holong ni Rohan na si Anhoy. Las maruhan nami akan natobas. Sa hatwa katita-tita na pesiswe dohot talenta masing-masing. Pasaha ma dia kaya nakon nami. Sa ibur magudang matutuwa ka nami met Tuhan. Songonin nangak ka na mga luli kabejo pe, patongon. Nangak ka sa baka nito di na pe hatwa kaya nakon nami patongon di nasida. Asalas wahan nami las wahan nasida. Sude pangiduan nami rade do dia depan mo Tuhan. Pasahat may dihami hobar tu asido tolong ni Roham. Pasu-pasu maparhaladom. Na adong dihakabipe cinta damai. Rab do takarwasmu. Na manobaho di bagasan sa Darion. Saluhut na hala Kristen pe na mamujiho. Lehon masinodang ni buhim dihami saluhut na. Asa igabi hanguluan nami hatami Tuhan. Naubalga si ulahonon nami. Mabiyar hami midaho. Fuihuton hami maho Tuhan. Jalaho manahuha por siyay hami. Mulak mahami ano di bagasan dami dohot las niya na si Anhoy. Di sudiak kaulaw nami pe di bagasan sa Minggon. Homa na mamasu-masu marture ho partulo mo ni Baham. Pada usian hami bagam niya kaparsahito dohot hasusaan. Sonang mahami Tuhan. Uloy manasa pangiduan nami sa sama dosa nami. Dinahobang malo hami Tuhan. Mamuji pasangapon ho. Pasiko may ho partu lomo ni Baham. Asa tapasu-pasu sudi nang aka warta pe nasubuy. Hagwaran hami sa luhu na alay say hobar tulamo ni Bahamma ali Tuhan. Pinuji mahuanan ni sa sudinggan basam di bagasan Kristus Jesus sesama ng dosa nami. Amen. Maredehita laos papungupilian. Kita
Tatangiakon ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di Banua Gijang hodo harawan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhas yang hami pilihanon, pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Horiam, dohot di portirion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat tuhatta debata. Di pasu-pasu jala dewamuti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madita Saluhutna.